Hingke belai afsos wngkha, phai magana wngkha. Oro salo 2000 number amo hai se habwi mantho ticket. Hingke 2000 borok ticket mane limit wng thangkha ta, aboni bagwi ma habliya ang. Vellore city ni obo hwnkhe hills belai naithok, belai kuchuk. Ang tabuk thangwi tongo kaisa hills ni temple o. Tamo nai jaga ni bumung Sholinghur, Sholinghur. Hwnkhe thangnani bagwi belai tongthokjak oro. Bus romkha. Tabuk 1ta baji tongo, 1 ghonta nangnai. New bus stand bai Sholinghur 1 ghonta hai time nangnai. Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo. Belai satung, Vellore o bo haino hai. Hwnkhe belai thangnani bagwi tongthokjago, swkang simi thangna hwnmani. Kisa busy ni bagwi thangmaya, hwnkhe tini hwnkhe jora mankha. Aro kaisa Sri Yoga Narasimha Temple hinwi tongo. Aro tongo 1000 de 2000 amo hai siri tongo, abo kaui pura juda khugui himwi thangwi mondiro thangwi mannai. Hwnkhe tabuk hwnkhe to ropeway rok wngkha. Abo to thangwi naigwna abo hai wngno. Ang thangwi norokno explore khai phunuknai. Tamo tamo bahai siri, koita siri. Joto aro ang thangwi nainai ta. Hwnkhe ang tini bo haino saichungo. Nibor kring kring ongkhor bokha. Room o tongna seleka samung kwrwi khe ang next, hwnkhe ani next test rok bo 19 o se 19 tarik. Hwnkhe bo nogo aswk tongna seleo. Gana gini jaga rok nai thangsinai hinwi ongkhor kha ta. Finally, Sholinghur phai sok paikha. Hwnkhe tabuk bo auto bai thangnai. Teisa auto bai ma thango. Hwnkhe o bus bai no ang phaio. Oro kaisa bura bai malaikha. Bo sai kwlango share auto bai thang de hinwi. Hwnkhe 20-25 ni simi 50 taka bara nanai hinwi. Hwnkhe nai nai gana ta auto nai. एक टिकट, एक। Only one. Only one. 100 रुपये। So, 100. 100. Yeah, this temple. On the top. Yes. Okay. 100 na? क्या वो temple? Narasimha. Narasimha. Oro dibor khereng khereng ekdom satong mani. Sai se maliya biyang thanai biyang auto man saimiya. Hingke kok bo bujilaya kisa. Biyango thangnai kono saimaliya biyang tei lama jani abo. Hain je guri tong sio. Kono sai se maliya. Biyang side tei auto thang tang. Saimaya ang tongkha. भैया, मंदिर जाने का ऑटो कहाँ मिलेगा? हाँ? Oh. Saichung no himjak. Logi o kebo kwrwi. Life ni puila mano journey. Saichung. Chennai ni simi tabuk Vellore. Vellore ni tabuk Sholinghur o haino hai sok paikha. Mandir nainani bagwi. Tabuk thangwi tongo saichung no. Saimiya, yang o sida thang di hinwi sao. Oro swngnai mani. Hingke Hindi rok bo bujiya. Hingke belai kok salai tongya ta. Obono belai bejal, belai bejal. Himwi naigena. Himwi thangwi mano hinwi sao. Nai naigena ta. Humayo belai satong yang pahar nuhurkha. Hapung belai kotor kotor hapung yango. Hingke a hapung saka o no mandir temple ta. Hingke abo nainani bagwi phaimani auto se maya wng tongkha. Auto first phaiya wng tongkha. O saklomo thangwi kisa bathagwi auto nasingma nainai aswk to himwi manglak. Auto kaima thanai. Phailiya abono twijak nangna. Auto first phailiya, auto mankhe belai chakha. Tabuk 2:30 bajani nai tongkha. Finally main gate, temple ni main gate o phai sok baikha. Hingke oro kisa sa lama bai auto bo maliya. Hingke baksa khe yang auto thango. Oro le auto man sinai. Yang khe khabai thang sinai tabuk. Hingke obono main gate. Phai sok bai gra kha. Tabuk yang bisingo auto swng nai gana ta. Oro auto khungsa temple. Temple है, ये रोप कार है, steps है। हाँ? ऊपर का? रोप कार, 100 rupees. 100. Narasimha temple. हाँ, नरसिम्हा। रोप कार है। How far from here? How far? और कितना दूर? Car park किया। 1 kilometer? 3 kilometers. 3, 3. Okay. Oro bai 3 kilometer hai wngnai. Yang teke gori ma thangnai. Ei temple no hoga. Aro no temple. Wow, hapung belai kuchuk kuchuk, hapung saka o Narasimha temple. Ranipet district silamo. हो गया भैया ना? Uncle, do you have change? Change? 500. 500 change. Change. Finally, phai sok paikha temple, oroni hoito no ma kasinai. Rope car bai thana hwnkhe. Ayang saka basukno saka tongo. Hingke himwi thangna to sombhob ya, belai hakchal to. Hingke rope car biyango kisa check khainai na. Orono ticket khaina rope car ni bo. Hingke ticket khai naigra na da. Belai jaga naithok belai, yang saka bo temple tongo, mandir. Wow. Oro mwkhra rok haino se tongwi tongo. Hingke temple hingke to. Hai ang saka o se. Ih, oro. Hingke belai apsos wngkha, phai ma gana wngkha. Oro salo 2000 number amo hai se habwi mantho ticket. Hingke 2000 borok ticket mane limit wng thangkha ta, aboni bagwi ma habliya. Hingke phirogwi ma thangsinai, gate jora phai sini phirogwi ma thangsinai ta. Oro Sprite thaisa pai nangkha. నెల్లిక, watermelon, pineapple. Watermelon. Gooseberry, watermelon, pineapple. Yes. Hey, paper side. Hingke apsuk hakchal phai ma gana wngkha. Ma habliya ta kok kwrwi. Hingke ang siri twi bo ma hablak, ayang twi bo close. Ni baksa phai tongo. Hingke yang counter bisingo borok kwbangma tei hapnani sombhob liya ta. Phai sini ma gana 1.5 ghonta hai nangkha, tabuk teisa thangna hingke. 3ta, 4ta, 4:30 rogo sogwi na. Chalo, motamuti Vellore bai 1.5 ghonta. 1 ghonta hai phunuk phano 1.5 ghonta hai rok nangwi thango bus bai. Bathago tamo wngo abo hai khe. Belai tungkha. Kiphilwi thangma sasio. Puro mondiro mwkhra bangma se kukurwi. Arulmigu Lakshmi Narasimha Swami Temple, Sholinghur, Ranipet District ta. Hingke omo hingke rope car ni station. Omo hai ta hingke o oro bo tei kaisa temple tongo. Abo hingke chikon, omo hingke kotor ta. Hingke kok kwrwi tobo phaikha. Nukha. Okay, bye bye. Bye. Thank you. Hingke ma thang sinai. Kok kwrwi. Number paikha, ticket paikha, hingke ba. Tei tam khainai ba, ma thang sinai ta. Oro phaina hingke saimankha phungo dakti hai ticket ma swnamnai. Hingke ticket kwrwi hingke to. Bai khe hapnai ba. Hingke tabuk tam bai thangnai, auto bai thangnai. Saka o thangwi nukliya, kiphilma thang sinai ta. Hingke phai simi maganang gate jora phaikha. Emne kajaknai ni siri hingke o yang ni simi start wngna. Yang tei khe, yang tei khe thangwi pura ma kanai jak. O Chennai Express movie o Shah Rukh Khan Deepika no bamwi twlangma hai tei ko. Thang phuru khe rope car bai ma thango, phai phuru hingke ayang tei ongkhorwi ma phaio. Hingke ang tabuk phirogwi thang tongkha ta. Oro chikon siya bus stand o sok paikha. Temple ni simi auto kai oro phaikha tabuk. Oro bus kawi kisa Vellore o thanai. Bus bo koi ekta station bo, bus stand bus torthai chikon khe. Kaimi bahai wngna tini. Belai hakchalo phaikha. Sak manliya. Tabuk kisa toilet khai thangsinai. 1 ghonta o kaisa gari phainai bus hingke tabuk nasingma tongnai, tabuk 3:30 hingke 4ta jora nasingma tongnai, oro toilet khaite tei borok bai salaikha hingke amtwi hinwi sao ta. Hingke yang hingke government bus, yang hingke, o yang se private bus bo, yang hingke government bus. Hingke yango thangwi nasingma tongnai ta. Hingke kok kwrwi tei adha ghonta phaima nasingnai. Yang private hingke tei 2 ghonta hai ma tongnai hinwi sao. Hingke yang hingke 1 ghonta. Hingke government bus hingke ba teisa dam bo kom, 50 taka se. Hingke thangma sao ta. Phai ma gwnang kha temple naina hinwi hai phano, hai phano nukliya. Kok kwrwi. Ulo next time rogo hai khe naisinai ta.